inshuti mwene data, ibyo turiko turakora uyu munsi tuzobihembegwa, kandi twibuke ko vyandikwa ahantu. Mbega ivyandikwa ahantu ni vyiza canke ni bibi? Hari ibitabu biriko birandikwamwo ibikorwa turiko turakora uno munsi. Mbega nivyazingururwa ivyo bitabu, bazosanga wakoze ibingana iki, canke bazosanga wakoze ibikorwa nyabaki, vyiza canke bibi? Kuko tuzoca ducigwa imanza z'ivyanditswe muri ivyo bitabu. Kandi aha nta woroshe nta uhambaye, aboroshe n'abahambaye bose bategerezwa guca imbere y'iyo ntebe y'Imana y'isumba vyose kuri uwo munsi w'imanza. Abize n'abatize twese tuzoca imbere y'iyo ntebe, hanyuma ducirirwa imanza zikwiranye n'ivyo umuntu wese yakoze. Izo manza tuzogiciribwa biciye mu vyanditswe mu bitabu. Ibitabu ni vyinshi kuko ibikorwa tugenda dukora ni vyinshi, ariko bavuze ngo n'igitabu c'ubugingo kirazingururwa, ngo kandi umuntu wese atabonetse ko yanditswe muri ico gitabu niwe yaterewe muri cya kiyaga caka umuriro, ariko niwe yapfuye urupfu rwa kabiri. Burya gupfa urupfu rwa mbere n'ibisanzwe, burya urupfu dupfa hamwe uza wumva ngo nakayagiye uru n'urusanzwe. Ico mugahunga urupfu rwa kabiri, nanje ngahunga urupfu rwa kabiri. Ibi bintu vyagiye kunterera ubwoba mwijambo nasomye mu vyahishuriwe Yohana 3:5. Haravuga ngo ubunesha azokwambikwa atyo impuzu zera, kandi sinzosibanganya izina ryiwe mu gitabo c'ubugingo namba, kandi nzokwatura izina ryiwe imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Ubunesha, icoma nkabunesha, icoma nawe ukabunesha, kugira ngo amazina ya umuntu atari karanesha uyu munsi, umuntu atari karihangana uno munsi, ugasanga yaneshejwe n'ishavu, yaneshejwe n'ibi na biriya, azohava asanga izina ryiwe ryarafutanganijwe mu gitabo c'ubugingo. Gufutanganywa wari waranditswe, ugasanga izina ryafutanganijwe. Erega nibi vyanditswe bose, uwunesha wewe azokwambikwa impuzu zera, sinzofutanganya ukundi izina ryiwe mu gitabo c'ubugingo. Ngo kandi uwazonesha niwe ngo azokwatura izina ryiwe imbere ya Data n'abamarayika. Turondere kuba banesha, uko bukeye uko bwije tuba banesha. Nitwemere kuneshwa na wa mubi, ngo tuzohave dusanga twari twaranditswe hanyuma tugafutanganywa. Sanze manere mu ruhande rwacu,